Kachinghon Khristo aphan kroi rarap korte ingjir, la kadokave aphan tame pini Jisu Khristo thiri pen kethur pangthir arni, Hemphu arni akardom nangtum kadokave aphan tame pajir-iklo. Pini nanglitum pen pini Arnam aphan kero karcho apor ahut, Arnam alam kachethan rapetji aphan pini neli adeng enponlo. Lasi pini jokta kaike ason setame ilitum Arnam alam karjulong raprapji, kelang dam raprapji aphansi neli nanglitum kachinghon arat atum an angno neli arjaplo. Tangte pini nanglitum pen neli kachethan raprapji ning kehang dam, nanglitum pen kacheparju raprapji ning kechehang kachongvai dam ke lahelo. Christian atum a-or adur kopuson nangjima? Christian atum a-or adur kopuson do nangji, labangso alamsi nanglitum pen chethan damji ingtung. Athepi ke pen a-text endam abang ke Roma angnengpi 12 angdengso 1 pen 2. Labangso angdengsi neli nanglitum pen langdamji aphansi neli chesiklo. Lasi pini bangphutin aphan aphrangsi nanglitum aphan kachiningri kangtung lahelo. Ilitum labangso alam karjuchot kalidetsi, ilitum arjan kelang lapen alam karjulong pen ilitum ako nangli along ta anghor do, neli along ta anghor do, Arnam alam kepachethangji aphan nanglitum aphansi chiningri parpiklo. Nang share pi-iktha lapen nang langdunra nanglitum labangso alam kepachethang bomji aphansi nanglitum aphan chiningri-iklo. Pini nanglitum pen kachethan raprapji a-Bible angdeng ke-endam lapen athepi neli ke-endam ateng pen langdam rapetlonang donmarli atum. Pini aphrangsi neli Arnam alam Bible porhi damlang. Kadokave apharman neli langdam rapetpo. Nanglitum kadokave ta nang arjudun ihurtha. Roma angnengpi 12 angdengso 1 pen 2. Tangte lahelo korte marli atum, Arnam ilitum aphan ekangjinso apot neli nanglitum aphan chiningri-iklo. Akereng-et Arnam akam aphan kapanongtang lapen Arnam aning kedok athok ason thakthak le nanglitum Arnam aphan chehodainon. Nanglitum ahokpet akardom kangduk ke lahelo. Nanglitum labangso apirthe amonit atum ason ke cheplangdunri bonta nanglitum aning kachepimi pen nanglitum chekirlanon. Atheke Arnam aning kehang ason, atheke kopisi keme ma, Arnam aning kedok kopima, lapen kopisi akechoknei ma, peme ma, la nanglitum chini unpo. Lake Arnam alamlo, kadokave kaporhi karju aputhak Arnam ahirjume kadokave along pedonang. Neli Arnam ardom dam-iklang. Kangthir Arnam netum Apo Muluk Jehovah, pini nangli thiri pen kethur arni netum nangphan kero karcho dunlong pen mesen apran pen netum akejok alongsi nangnong pathelong apotsi jasemet nangliphan akero pilo Arnam. Pini nangliphan kekroi arat atum angno nangli hastro alam nelitum kachethan rapetji aphan karporhi tang aleson angbong pen langdampo. Kopi athelo ma pulo tangte Christian atum pini nelitum nangno, nangli ning kedok ot adur pen netum chepindeng thekthelang, nangli ning kedok ot pen netum dothak thekthelang, lam ningje thekthelang, kekroi chepethir thekthelang. Lapuson apotsi Hemphu pini nangli hingno, nangli osomar atum pen nangli rat, nangliphan kekroi asong atum along pen nangli lam kangthir kachethan rapetji aphan athepi enamlopo. Christian atum a-ot adur kachepindeng peme thekji, Christian atum a-ot adur pen karjap thip thekji, kengkam kachejor thekji, kachekirla thekji, kepami thekji, lapuson ahirjume nang netum aphan pidun thapo. Lasi non neli langdampo, porhi thandampo, chethan damde ako. Nangli pen kerap kangjinso ahirjume long rapetji si Hemphu Jisu amen pen nangphan nangchordomlo. Amen. Christian atum a-ot adur kopuson do nangjima puke ilitum lahelo. Christian atum ilitum Paul si Roman asor aphan labangso alam thanlo. Paul Roman amondoli asor aphan thanlo. Methang a-ot adur kachechini nangji, emethang abang arpum kosonsi kekroi nathu do thekjima, labangso alam ilitum jasemet kematha dam nangji lahelo. Neli ot, neli dur, neli akamatha, neli kengkam achijor, neli mek kelang, lapen neli keklem ponbom akam, neli phrang kengkam kachijor ponbom koson ot pensi neli kengkam chijor ma ilitum chimun chelang damra chimunthi sinang. Roman asor aphan Paul labangso alamsi thanlo, korte marli atum. Nangtum la kadokave Arnam aning kedok arson, Arnam akangjinso, Arnam akerap, labangso ot adur pensi nangtum abang arpum kereng kangthir athok ason athak panong tha pusi pu. Nangtum abang arpum ke lake kereng-et athok ason athak Arnam aphan panong tha. Pen nangtum abang arpum ke Arnam ke aphansi, Arnam kereng-et Arnam aphansi panong nangji pusi pu. Lapen nangtum ahokpet akardom kangduk ta lahelo Arnam aning kedok nai ke pusi pu. Lapen apar puthulo nanglitum labangso pirthe amonit atum ason ke nanglitum cheplang dunri. Labangso pirthe amonit atum ke kopilo non keklembom. Labangso pirthe amonit atum along ke baisa kangthirthe kaheno so lapen ale ri maja kanghoi, kechothap angho kasilur kadokave plengset. Pini labangso pirthe along lapusonsi kedo. Lapen latum katherak aning ave, lapen kamatha ajakong ave, lapen latum kangjinso aning ave, bang aphan kerapji aning hang ave, lapen latum ke Arnam aphan kebiji, keduk kelak aphan kerapji aphan aning hanghe. Lasi ilitum Khristo aphan kekroi arat atum aphan ke labangso alamsi Paul Roman asor aphan thanlo, nanglitum ke pirthe amonit atum ason ke cheplang dunri pusi pu. Arnam aning kedok kopima, Arnam aning kangsamnei kopima, Arnam akam keklempiji atum ke halapuson aning kedok, Arnam keme athok ajir le nanglitum abang arpum achepanong non pusi pu. Nane pini nangli lapen neli, ilitum a-ot adur kachepemeneji ke, Khristo abang arpum pen ilitum aphan inam tanglo. Khristo abang avi pen ilitum aphan inam tanglo pusi, ilitum ke alangli son thakthaklo pusi pu. Alangli bang arpum pensi ilitum ke bang arpum isi natlo. Apotsi labangso abang arpum ke baisa keklem aphan kali, kangthirthe aphan kali, hiji meme akam aphan kali, ale kiri aphan kali, lapen kachebohong kachelang-e kachesorsa morsa aphan kali, bonta Arnam aning kehang akam keklempiji, Arnam aning kopisi aning keme ma, kopisi kechoknei ma labangso akam keklempiji abang arpum ilitum aphan Arnam nangpanongpi ke. Lasi pini ilitum aning kachekirla nangji, kematha kakirla nangji ke ilitum akenangsot lo pusi neli nangtum pen pen chethan dam pate matha damlo. Non neli isi pen isi langdam sinang, isi a-point along tokdam lason helo, Ephesians aningpi 4, angdeng 23 pen 24 along pulo, alangli aning ingthir, nangli, alangli pulo, nanglitum aning angthin chepeme thunon, lapen Arnam a-ot ason kepinchong tang a-ot kimi chepindeng non. Lason a-ot kimi ke ahokpet keplang adhormi akam pen kangthir akam along klangdaklo pusi pu. Lasi pini ilitum aphan kipu helo, nanglitum aning angthin chepeme thunon. Kaita ilitum ining angthin chepeme thekthedet, ilitum matha thekthedetlo, a-ot chepindeng thekthedetlo, sitame pini ilitum aphan Ephesians aphan Paul labangso alam than thu ke lapulo, nanglitum aning angthin chepeme thunon pusi pu. Lapen Arnam a-ot ason athak le nanglitum kengkam chejor non. Labangso a-ot kimi ke ahok lapen dhormik akam aphansi klangdaklo pusi pu. Arnam aning kedok a-ot lapen Arnam aning kangsamnei a-ot ke ning kachepeme pen chenglok. Ilitum akamatha kakirla thu, lapen kachepindeng kimi a-ot pen ke itum ke kengkam chejor henlo, Arnam ke aning kedok athok ajirlo pusi pu. Nangtum aning angthin chepeme paphrang non aphrangsi. Nangli lapen neli ning kematha jongsi henolang, neli nangli ning kematha lapen neli ning kematha jongsi Arnam aning kedok a-ot pen chetontelang pulo tangte, ilitum ri chetarlipsi, ilitum chephere thusi, lake chokchelang, lake choklo, lake kehenolang pu ilitum basi thusi, ilitum aning kimi an kematha kimi a-ot kimi pen le ilitum chepindeng ponlonang pusi ilitum aphan Ephesians asor aphan Paul labangso alam thandaklo. Lake kimi a-ot, kimi a-ot ke 2 Korinth 5:17 along ta pulo, lasi mane abang ke, mane abang jongsi Khristo pen chelangpetlo tangte alangli ke kapinchong kimilo. Aban an damtanglo bonta kimi vangtanglo pusi. Aphrangsi ilitum kematha nangji lahelo, mane abang pusi kipulo tangte nangliphan lapen neliphan ta rolo. Mane abang jongsi Khristo pen chelangpet abanglo tangte alangli ke kapinchong kimilo. Khristo pen ilitum kingkam chijor rapet, dam rapet, cho rapet, klem rapet, ardom rapet, ingduk rapet, chingki rapet lo tangte alangli ke kapinchong keme lo pusi pu. Arnam a-ot ason kingkam kachijor rapet abang lo. Arnam aning kedok ason keklem abang lo. Arnam aphan kaphere abang lo. Arnam aning kedok ateng pen karjap thip abang. Kekroi aklong angkur kesak pen karjap thip abang lo pusi. Lake Khristo pen kachelangpet abang lo. Lalo tangte alangli kapinchong keme lo. Aban an ke damtanglo, pi apot ma pulo tangte aban an keheno akam keklem an ke damtanglo. Alam ban an damtanglo bonta akimi vangtanglo pusi. Lake kachikir arni pen, a-ot adung kachipimi arni pensi, halabangso ot an ke var kangchorlo, a-ot kimi si pini chipindeng tanglo pusi pu. Lasi Hemphu pulo, nangtum la halatum angbong pen bara halatum pen chepeprek non pusi pu. Nanglitum hala keheno atum amonit atum pen, keheno a-ot atum along pen, keheno akam keklem atum along pen, kechonghu atum along pen, dokai atum along pen, besa atum pen, pekangdi kangkrang atum along pen nangtum bara nangtum chepahelo non, nangtum chepaprek dun non pusi pu halatum pen. Nangtum halatum pen chekak dun ra chepaprek dun non, ansi nangtum kapin, nangtum abang arpum ke kapinchong keme lapen kangthir athe amat, amethang chipindengpo pusi pu. Lapen kadokave kematha keparsik damnangji ke lahelo, nangli lapen neli kematha keparsik damnangji ke, a-ot adur keheno keklem atum, kasedeng kelang-e, kasorsa, besa, kachonghu, lapen kangri kangkrang, hor kangri, drug kecho, sikhor kecho, kachebohong, kachelang un-e, lahai akam keklem an ke lake ot barim lo. Halabangso ot barim an pen che-o tekang phlaksi ilitum a-ot kimi kachipindengji aphan nang bara vanglo na. Pini ilitum aphan labangso alam pu. Ne nangtum apo cheplangji. Lapen nangtum ke ne sopo lapen ne sopimar atum plangji pusi pu. Ne sopo lapen ne sopimar atum plangji. Labangso alam ilitum aphan 2 Korinth 6 lapen angdengso 17 pen 18 alongsi ilitum aphan nangtokpi tanglo. Lapen lason athak Philippi asor aphan Paul puthulo, Philippi angdengpi 4 angdengso 4 pen 6 along pulo. Lasonsi pulo, nangtum Hemphu pen chelangpet ra kaike ta chehok non pusi pu. Nangtum Hemphu pen chelangpet ra kaike ta chehok non. Ako chehok thutha. Pi apot ma pulo tangte, a-ot adur kimi kachelar thek pen apot. A-ot adur kimi ilitum aphan ning kimi nangkethap. Kamatha kimi, a-ot kimi nangkepindeng thek apot ilitum ako chehok tha pusi pu. Philippi asor aphan Paul labangso alam si than. Nanglitum kadokave angno kachingki me a-ot pen keklang non, Hemphu vangdaprangpo, Hemphu vangdaprangpo sonsri alam seta ning biri bonta, ni, bonta kardom lapen kachiningri pen le donon. Nanglitum la kadokave Kolosia along alongsi ilitum aphan nangtokpilo. Nangli kadokave ilitum akematha, ot keme, keheno an sitame, ilitum aning kimi kematha kimi a-ot alongsi labangso alam ke ilitum aphan nanglangpilo. Kolosia angdengpi 3 19 pen 10 along ta pulo. Nanglitum lahin lahin aphan chocho bei bom rinon. Pima nanglitum aphrang aphrang a-ot lapen akam heihei chi-o tanglo lapen ot kimi chipindeng tanglo pusi. Ilitum halabangso pen langdamlo pulo tangte, aphrang aphrang mate hako hako keklem tang a-ot adur an ilitum chi-o tekanglo, lapen nonke ot kimi kachipindeng pensi ilitum nonke dotanglo. Labangso apotsi ilitum labangso ot kimi Khristo pen kachelang pen labangso ot pensi kingkam chijor nangpo, ilitum akai chipadam thek nangpo. Pi apot ma pulo tangte mo Jisu Khristo labangso pirthe along ilitum aphan kangthum kevang ahut, chethe Hemphu ilitum aphan nangkeponji kevang ahut ke, ilitum alangli alongsi dodun longpo, labangso ot kimi pen jongsi chipindeng dundedet pulo tangte, alangli ilitum aphan nangkepharli, alangli kepha arvo ave kanglo ilitum chetong thekthedetji. Mada nangli ot nangli dur, neli ot neli dur jongsi chelar dun thekthedet pulo tangte, lapen ilitum kamatha kirlak pen kamunthi dam ke kirlak thusi, ning kimi kamatha kimi ot kimi kachipindeng dun thekserlo pulo tangte, alangli ilitum aphan kangvai avai kang angbongsi ilitum aphan nangbipi ponpo pusi. Nanglitum Arnam aphan kachini pame thekji aphansi kapinchong abang atheke Arnam labangso ot kimi pami thubomsi amethang arje ason thakthak si nangpeplangbomlo pusi pu. Di, nanglitum Arnam aphan kachini pensi, kachini thekji aphansi, kapinchong abang atheke Arnam a-ot ason thaksi nangtum aphan nangpinchong pilo lapen alangli pen kachetong thuji alangli vangthulo tangte ilitum aphan nangkangthumji kevang pulo tangte labangso ot kimi arje ason thakthaksi akimi plangponbomlo pusi kipu. Pini ilitum abangphutin aphan labangso alamsi hastro pen ajok, Paul labangso alam kethan pen ajoksi ilitum aphan nangpere-ibomlo, pen Paul labangso alamsi ilitum aphan ithan-ibomlo. Jongsi nangli ba neli, di, nangli ba neli, ekepi peme a-ot, ekepi peme a-ot chepindeng, Khristo ekepi peme a-ot jongsi chepindengdun thekthedet pulo tangte ilitum ke meherang aphansi malomso labangso pirthe vangchotlo pusi pu. Meherang apharmansi malomso pirthe athak vangchotlo. Pulo tangte ilitum kamatha kaparsik dam nangji ke lahelo. Nangli jongsi ba neli jongsi Khristo pen chelangpet thekthedet, Khristo a-ot jongsi chelardun thekthedet, Khristo aning kematha ason athak riman thekthedet pulo tangte ilitum ke meherang apharmansi labangso pirthe kevangchotlo. Akontin korte lapen ingjir amumar atum lapen peipo atum lapen hikhok hikhokpi atum ilitum kamatha ot kimi kachepindeng nangji apor nangletanglo pusi pini hastro pen ajok ilitum aphan ithanlo. Ilitum Christian atum a-ot kopuson lapen Christian kalilang atum a-ot kopuson nanglitum langdam te theklong. Labangso ot ke prekdak khangja. Kekroitang atum ot lapen kekroilang atum ot pen Khristo pen labangso ot anke ilitum prekdak. Labangso atomo pini ilitum aphansi ithan clear-lo. Pini anparta korte lapen ingjir atum kejutsi isi atomo pensi nanglitum pen neli chethan nang ingtung. Kachelar alam langdam sinang, ot kachelar nangji alam chelangdam sinang, inut arechopi. Ya, inut arecho asopo pen. Inut arecho asopo atomo si neli nangtum pen chethan nang ingtung. Recho asopo pulo tangte nangtum kadokave ta chini, di alangli ke inut. Alangli arleng kethe aso ba recho asopo pulo tangte abang thepik lapen klarpik lapen ingchopik, arje mepik lapen alir lir lor lor apik kachingthang abang. Recho asopo pulo tangte. Adim arnisi abang ijon ameng kaludamsi alangli palong thaksi domdam verlo. Arnivang ta labangso palong thaksi domdam. Kopi apotsi alangli laso ameng kaludomdam verlo pulo tangte, alangli mathalo recho asopo arje mepik. Lapen ke-en apusak ta mepik lapen adim kedo meso kali, kaita ingsamjet lapen mejang mepik. Apotsi ne jongsi monit bosonte ne labangso asopo aphansi doji apotlo. Bonta nonke ne ke jontu pina alang ke recho asopo, ne ke jontu pina pen apotsi alangli pen chepacholongledetlo, labangso ameng api abang lasonsi mathabomlo. Lasi arnisi abang labangso ameng api pulo ne laso recho asopo aphan kosonsi kedo longji ma. Kamatha kaparsik bom ahutsi alangli mathalo ne inut kapinchong along abang dampo. Pinchong along damsi kapinchong thek arnam along damlo. Hemphu. Neli inut arecho asopo, inut asopo pen neli ning chedokpik. Bonta neli ke jontu pinak alang ke monit. Pu pen apot netum chepacholongledetpo si neli ning aduk dopik heyanglo. Apotsi neliphan nanglar thekji ma, neli arje nanglar thekji ma, Hemphu pusi pu. Kopilo nangliphan nangkelar nangji nangli punon. Neliphan nangkelar nangji de ne ason aprek thangta nangji Hemphu. Neliphan monit arje ne larphenon, okorjang arje ne larphenon. Neli labangso recho asopo aphan dolongvekji aphan. Ansi alangli pulo to, nangli kipu lang nat ma. La-anchot pu Hemphu akaprek thangta nangne, neli ke matro la ne arje ne larphe nang ta chot. Ne arje ne larphenon, anke ne recho asopo aphan dolongpo. Amatsi kapinchong recho abang pulo, nangliphan nanglarpo. Pu pen, alangliphan meng kalu pen apot okorjang arje larphelo. Monit arje larphesi alangli pang-eleplo. Pindeng sumpot pen damsi ha recho asopo apalong athak damlo, hadaksi ingni damlo. Recho asopo abang bahira kedam pen vangsi adim chedamlo. Arnivang ke mengsi domlong titi bonta lason alangli ke okorjang arje ke methek tiksi ingni leplo. Ba nangli ke konat penlo, kono neli ke methang hem pen peipo alongsi kevang. Nangli alongsi kevang. Konatlo kedamji pu damdetlo, nohok ta nang alongsi kevanglo neke. Neke nang pen hem ri kachoboche rappetji. Nangli pen kedo adim ta kepasi rappetji. Hemtun rit, hemtun kachobocheji aphansi neli kevanglo nanglilong. Apotsi neli ke nanglilong pen puthot neli damthu voi avelo. Ahok ma, nang lapusonsi kematha lapu tangte apor ne pitha. Apor malom ason ne pitha, ne study lang pusi study pen apot aphi arje mesen a-oso pi theklonglo, pen kethe keding abiboron ata chingdon chelo, amatsi alangliphan kepangri aphan ne hanglo. Arnisi arni abang, alanglitum aphan recho sopo bijapo tang halaso arni abang, kabija adin tarik kadokave thik alo bijapo. Kabija arni aphan kadokave lo pen pachini-etlo, card pen ajok kadokave pachethanglo. Apotsi ongdung arat atum ta recho asopo bija pu pen apot aning aronglo. Ongdung atum akhei adat pen kerapdunji aphan, ongdung atum mesen mesen a-present kepidunji aphan, chesikpik heyanglo jirpi jirpo atum. Alangli jirpi dopik, jirpo dopik, recho asopo apotsi, kethe keding atum anta kachini dopik apotsi, recho asopo aphan pupo aman kepi pensi kedunji aphansi chesiklo. Alanglitum aphan bijaji aphan pulo. Bija arni nangchoksi, arloso pinso aphan pon paphranglo, arloso aphan van paphilo. Penanso parjapsi latum aphan arnam pachelari aphan klemlo, inut aposarok abang kam klembomlo. Kam klembom ahut, arnam pachelar lapen ason ason Bible alam thanbom ahut, latum ke penanso arjap phronglo, ari pacho-otdonglo. Labangso apor ahutsi hem anatthu pen phiju nangplong plutlo. Sok puru pen one, konat pen one, puru pen phiju nangplonglo, latum bija angno si vangpetlo. Bonseta labangso phiju nangkangplong, halabangso korjang abang thek-nong lok amatsi, pinso ari pen ja hop amatsi, chepchiyok amatsi, phiju nep uncheklo. Phiju phang undet amatsi, dak rat angno amat chodet. Ansi la angtur kadokave ta phiju avi aiselo, ape kelok anta phiju avi aiselo. Rat atum abang kadokave langphrong mai. Recho asopo puset apiso kachevandet lapu-an ke sak ur. Koson aniyomlo lake, konat arloso si vandetlo ma. Pu pen apot ongdung atum aning duklo, recho asopo abija puson pu theklonglo, oke bi pen theklonglo seta, pini lapuson ke theklong manghu phronglo. Pen apotsi recho asopo aphan pu ongdung adol keso keso ahormu kevan anta chepon laplo. Ongdung atum mesen mesen self group pen kevan atum seta chirui laplo. Kethe keding jirpi jirpo atum kethe keding atum kevang an seta aphi chirui laplo. He cheplang play. Hiji meme ong, therak meme ong pu pen apotsi katruplo. Recho asopo aman mende avepin. Pini kopi apotsi lapuson kacheplang pulo tangte, meng kalu abang arje si larchot, a-ot adur si lar thekthedet apot. A-ot adur abang larledet, ne lartu pu bida a-ot adur abang larledet pen amatsi arje si larchot pen apotsi phiju ta nep nangkoklo. Kopi apot meng a-ot si dokoklo. Monit a-ot adur pacheplang pedetsi meng a-ot adur dokok pen amatsi phiju theklong amatsi nepcheklo. Tangte pei po kethe keding atum pini lapuson thakthak a-ot adur kachelar thekthedet. Khristo ilitum aphan a-ot adur nangkelar kangtungpik seta ilitum chelardun thekthedet pulo tangte halabangso a-osopi le meng kalu a-ot adur ason thak kacheplang. Hiji meme bang sorsari bang aman kepavirkoi. Self group adol keso keso ahormu van ta chirvoi lap. Aman kepavirdet, recho asopo aman kepavirdet ason thakthak. Pini ilitum matha bomjilang ma? Pini ilitum lapuson kalidetsi, ning kimi kematha kimi, ot kimi chepindeng ra, halapuson halabangso asopi aning a-ot adur ason kalidetsi, ning kimi kematha kimi a-ot pen ilitum kengkam chejor lonang. Khristo ilitum aphan ekipi a-ot ke labangso a-ot abang kali, ilitum ke Khristo Jisu ekipi a-ot si chepindengsi, ilitum manpeng pen ajok, echor aphan, esomar aphan, epenan aphan, episo aphan, lahin lahin man chepi seroisi, ilitum rong rup tame, mondoli along tame, ilitum manpeng chepi seroi thek nangpo. Pini ilitum a-ot adur jongsi chelardun thekthedet, ilitum a-ot adur si aban a-ot si dobomlang pulo tangte, halabangso asopi le meng a-ot ke chepindeng rong ason thaksi ilitum ta labangso apirthe along hiji meme a-ot si ilitum ta chepindeng rongpo. Arnam ani kedok de nai, monit kangthok ri nai a-ot si ilitum ta chepindengpo. Neli horjunpo, ingripo, ingkrangpo, tovar tivokpo, neli ning kevang pen, ingho, nem thuprung pen, bitu nangbor prung pen, bang nang ingthok ri. Lapusonsi neli cheplang ronglo. Bonta pini labangso a-ot pen neli chelarsi, pini Khristo adung ilitum vang lonang. ot kimi pen ilitum kengjir pen, klarbor pen, bang nangrojo meme a-ot pensi ilitum a-ot pendeng, a-ot adur chependeng nangpo. Pini Roman asor aphan pu labangso ot adur kachependeng. Christian atum ot adur koson do nangji ma pu labangso ot ke labangso henlo. Khristo pen kengkam kachorapet, Khristo pen keklem rapet, kedam rapet, kematha rapet, kardom rapet, kangduk rapet, kachingki rapet, lapuson ot si Khristo ilitum aphan akar-i. Pini abangphutin pen pu tumi ilitum ot adur chelar lonang, ilitum akengkam kimi chejor lonang. Khristo ilitum aphan kangthumji abang betik an ilitum kanghong-i ajakong kedo ke, ilitum ot adur keme pen, ning kangsam pen kanghon abang aphan kanghon, kangjinso thek a-ot pen ilitum do lonang. Pen pu atum, pini la-ansi nangtum pen chethan nang cholo. Kachethan tang an alam pen apot Arnam ahirjume kadokave along tame pedonang. Non neli kejutsi Arnam ardom lang. Hemphu Arnam nangphan akero pi parpiklo. Pini Hemphu arni nelitum nanglam kangthir ithe thini kachethan long apot jasiba nangliphan akero pi parpiklo po. Pini pirthe adang nangphan kekroi arat atum an, karjulong atum an, sitame along sita ahirjume pithuta. Halatum ahem arit along ning kangsam pitha, ning kangsam kavedet ahem aphan ta ning kangsam pitha, lapen ot adur kachelar thekthedet lang ajirpi jirpo atum aphan sitame ot adur nang pini pen larpon tha pusi nangphan kodai lo po. Pirthe along kadokave kekroi asong atum along mane hem kesodet doji, un-edet doji, kesodet ke-un-edet atum aphan an sitame nangli kangjinso peklang ra. Ot adur keme pen ajok halatum keso an ta nangkemesen apran pipo pusi kroilo po. Labangso pirthe ru retik lapen itum aphan kangthumji abang vangve tik an, nelitum ot adur kimi kachependeng pensi nangphan kanghon thekji le ahirjume pinangpo. Hirjume kerap kangjinso long rapet jesi Hemphu Jisu amen pensi nangphan chordomlo. Amen.